nòmber ta Julian Starink. Ami huntu ku mi kasá Giselle nos a lanta Típiko Den Haag. Mi no ta kòrda hopi bon den kua aña, pero mi ta kere bandi 2008 nai. Anto ya, nos ta ku hopi entusiasmo semper nos ta sigui ke muzik di Kòrsou, Aruba, Boneiru. Anto ami mes ta toka mandolin, tin mi mandolin akinan. Tin un kantidat di nuebe musikante awe. Anto ya e okashon speshal di awenochi ta un kooperashon entre Grupo Bampé, anto awor aki por mira e damanan ku nan trahe bunita di folklor bisti, nan ta drenta. Dus ta bai tin un anochi di hopi muziek, baile folklor, anto tin kuenta tambe ku tradishonnan di antes. E damanan ta bai konta rekuerdonan di antes, tradishonnan ku nan ta kòrda. Pero ya, anochi ta hopi spesial pa nos tambe dor ku nos a focus riba un tradishon ku kasi a bai pèrdí, ku ta e barí grandi ku nan tabata usa den muzik zumbi. Anto ami ku Edsel laga nos bai wak si nos ta mira Edsel akinan. So, bonochi Edsel. Bonochi, bonochi. Ami ku Edsel a traha duru e de laatste tempunan. Nos ta bezig ku un barí normal, anto ku un barí grandi. Anto, ya, kon bo ta haña nan, Edsel? Pa promé bia ku nos a traha un barí asina aki ke men di a mi ta haña ke el a sali hopi bon. Dus ya awor ki ta di di purba wak kon e ta bai zona. Esei ta e mas importante. Anto ya e eigenlijk bo tin ku wak ku Esaki tur ta pida pida palu ku nos a lijm. Mester a zaag nan ku un hoekje di sinku grado, seis grado pa esun otro. Anto akinan bo por mira ku tur ta latjes diferente. Anto dor di e hoekje ora bo pega nan na otro nan ta bira rondó. Promé bo tin e partinan pafó ku tin ku slijp kita tambe. Dus nos ta traha mene un as grandi ku ya su bandanan di palu tambe pa wanta nan. Anto ke freesmachine nos a kita e sobrá. Sa frees e hasié rondó asina. Asina nechi. Bo e barí grandi no ta algo ku mi mes ta eigenlijk konosé muchu bon. Kiko bo di ki bo por bisa mi djesaki? Ja, nos mes E tabata un instrumento semper pero nos a manera lubidá riba dje. Sí, korekto. Ja. En awor ke nos ya nos mes a experimentá wak kon e ta bai zona. So, Okay, okay. mayoria bia dje e barí grandinan ya. Nan ta cumpra el e canta klaar caba pero hopi nos mes bay traele pa nos wak con. E e musica ta biba na Hulanda aki dus. Ja, sigur sigur. Anto ja awe nos tin Atli ku hopi bia ta toka kuarta pero awe e ta bai toka riba un bari grandi tambe. Antes den muziek zumbi tabata toka bari grandi, esei kasi niun hende no sa mas. Dus ya, ami ta haña hopi speshal ku awe nos por try out esei atrobe. Nos tin tambe Elvis serka nos ku ta ya perkushonista ku hopi eksperensia. Contrabassista, dus el a yega for di leu, dus for di Brabant. Echt contento cu bo t'ey awe Elvis. Anto eigenlijk for di e e mesun idea ku hendenan tabata usa loke ta tin antes. Nan no ta tin hopi instrument, pero nan a usa loke ta ya tabata na nan alkanse, no? Dus Elvis ta bai sorpresa nos awe tambe ku sonidonan di perkushon di diferente instrument. Ya. Dus ya, pa mi ta un gran honor di ya ta akinan awe ku un grupo di nuebe musikante. Anto mi ta spera ku bosnan ya sigui wak Típiko Den Haag, Típiko ku K riba YouTube. Paso semper nos ta pone bou di e videonan mas resien nos nos ta pone ki dia ta bai tin evento atrobe. Anto asina ya nos por reach mas tantu hende, mas tantu hende por konosé e grupo, konosé e tradishonnan di antes plus e eksperimentonan ku nos ta hasi pa ya tene tradishonnan bibu. Mi tin ku puntra bo djis un pregunta, ultimo pregunta Julian. Bo ta hulandes, bo ta yu Kòrsou, bo ta boneriano. Sí, makamba mi ta. Makamba mi ta. Dus, Ma, ma nanse akinan, ma siña papia, papiamentu akinan na Hulanda. Eh, mi kasá ta akinan awe komo MC. Anto, eh, ya, seka dje ma, ma, ma siña papia, papiamentu. Ah, dje nan e pashon a bini. Juist, juist, juist. Bon, nan mi no kita mas di boso tempu, masha masha danki, sukses. Leuk, masha danki. Bonochi, bonochi. Goedenavond iedereen.